Rohingya koumoré hodún thiañ loi besa kina goijjé de, 2.5 million thiañ loi ene besa kina goijjé de, ine kessú onorar hañsé hóbor loi ene házir óiyum. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Mor adoror báiyain beggún bála asón? Alhamdulillah, bála asón, onora bála asó buli acá gorir. Mor adoror báiyain, aijja óilde mani 21/4/2024 hijri, buijjó né de, aijja óilde 9 tarík. Mor adoror báiyain, edún añára Rohingyare duk dedde, Rohingya edún duk faidde kiyólla hoór né, onora mani bidi zodi cúru óite ahér foijjonto zodi saiyó, zodi hoódde óile, cúru óite ahér foijjonto ze honíkka saiyó, zodi hoódde óile Rohingyare hontará beccé de, ar Rohingyare Bormá ma hontará di feçá de, ar Rohingyare engori zulum gorí mari félai de, kiyólla buli mar de hén onor babot añí kessú onorar hañsé sóiyi hóbor loi enore nila mani ki házir óiyi. Toi mor adoror báiyain, aijja cúru gorí añára óilam de, ze refugee camp or mazé endilla youth ókkolore, añára Rohingya koum ókkolore, zin Bormar mazé hono hában genocide goijjé de endilla hodún Rohingya koum, zalafura goijjé de endilla hodún Rohingya koum Bangladecor refugee, Bangladecor camp or mazé aiccí. Bangladecor camp ot ehón zalafurar mazé ítara. Ítara no ekka cúndor gorí cánti gorí dua bát hái no fare, no ekka cúndor gorí ítara gúm zai no fare. Héndilla hodún Rohingya koumore aró ekbar Bangladecor government e, Bangladecor ziba mani ehón raza asé, raza íbaye 2.5 million thiañ loi enar Mog bagire ere ki gorí félaiye de, besi félaiye de, héndilla Rohingya nojuwan fuain ókkol, zin 12 bosór óite zin 45 bosóror bútore zin manúic asé, hínore besi félaiye de, héndilla direct onora tuaile sóiyi hóbor lak faiba. 2.5 million thiañ loi enar Bangladecor razaye ettú thiañ loi enar Rohingyar mani ki nojuwan ókkolore refugee camp ottún hono hában héndilla arusu ókkol ehón refugee camp or mazé zetará arusu asé, arusu leader ókkol loi enar héndilla control gorí enar, arusu leader ore kessú thiañ di enar héndilla razaye héndilla hono hában Bangladecor government só, senabahini só, fulic só, beggúne héndilla ítara zaga zaga zai enar, arusur fuain muúntu táke, fisóttu fulic táke enar, héndilla gorí maincór góttu zai enar, dhaki dhaki enar, maincóre neelai enar, héndilla maincóre loi zaibálla sar. Ar ze honíkka zodi no sar, zodi hoódde óile, tare mara dóra gorí enar, zulum gorí enar, héndilla gorí dóri dóri enar, raite raite héndilla ítara 100, 200, 300 héndilla manúic ókkol hono hában Bangladecóttu Bormar mazé tará foóñsai di féler. Ehón hálotor mazé, aijja háliya foóru 3-4 dinor bútore, buijjó né ziya? Iín góthona óile, asól góthona óile nana. Toi Bangladecor MBBA fulic fisóttu táke enar arusure muúntu di arusure kintu thiañ diye. Arusure thiañ no dile ehón aruse ham no gorér. Arusu muúntu táki ba muúntu táki ar Bangladecor fulic fisóttu tiyai táki baade héndilla manúic ókkolore loi zai enar héndilla hono hában Mog bagire gosái der, Mog bagire manúic ínore dhoilla bodhoilla gorí enar, dhoilla bodhoilla sáza di, dhoilla bodhoilla torika loi enar manúic ínore ki gore, kidnap gorí féle, manúic ínore duniyaittún furai féle. Qala inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah taala zeddún manúic ínore mari félai de asé, beggúnore cóhidor dorozar mazé házir gorouk. Ó mor adoror báiyain, añára Rohingya zulum háidde sirif ACC inolla buli hoói enar. Añára ze Rohingyare hono oinno oinno department e hono besa kina goijjé de no, kintu añárare besa kina goijjé de hás gorí enar Bangladecor razaye añárare Rohingyare ki gorí félaiye de, besa kina gorí félaiye de, Mog bagir loi enar, ítara 2.5 million thiañ loi enar ki goijjé de, besa kina goijjé de. Hínti bad baki kessú arusure thiañ di enar, arusu ókkol héndilla manúic ókkol dóri enar, 50 zon, 60 zon, héndilla arusur zimmadar ókkole hoói diye, tarare thiañ hái enar, héndilla gorí Bangladecóttun Bormar mazé héndilla raite raite manúic ókkol foóñsai de. Onora ar Bangladecor government, onora arusur leader ókkol, arusu ókkole, onora ze Rohingya koumore Bormar mazé foóñsai dór eriya, thiañlla buli hoói enar ham ín goróddiya. Aijja zodi thiañ ín zodi no dito buli enar onora ham ín no goittá. Sirif just duniyar mazé héc goríballa buli thiañlla buli enar ham ín goródde, buijjó né ziya? Thiañlla buli hoói enar zeddún Rohingya koum nojuwan ókkol onora furai félor, Bormar mazé di félor de Mog bagir átor mazé, Mog bagiye manúic ínore mattún loi loi baijjai enar, uáicca tiráicca rakí enar, fóñçar fai mari mari baijjai baijjai, hono hában gua hátiyar loi guli mari mari, beggúnor muk baní félai enar, héndilla hono hában bum mari enar, héndilla dhoilla bodhoilla torika loi enar, hono hában súri loi añke añke enar, muk baní enar, suk baní enar, héndilla zulum gorí gorí Rohingya refugee koum, Rohingya koumore ki gorí félai de, héndilla furai félai de, Rohingya nojuwan ókkolore furai félai de. Buijjó né ziya? Te hás gorí enar onora ekzonó ín, mani zedún onora ham ín gorór ín, onora ekzonó ki gorí no faribá, basi no faribá. Onora zetará mani Rohingya koumoré mari félodde hín, háliya binne kiyamotor maçor mazé onorá to otometik hísab diya foribó. Onora hísab sára honikka ki gorí no basi no faribá. Ham hínor mazé hono mani Yuhudi hodún kaferorttú thiañ loi anar, hondilla tui musolmanoré, hondilla thiañ hái anar Bangladecor razaye di feçar, ar Bangladecor razaye RSO-re thiañ di anar, RSO-r lidar ókkole thiañ hái anar, ehón already refugee camp Bangladecor mazé RSO asé dé, iíne thiañ hái anar, hondilla Rohingya koumoré góttu loi zai anar, maar bukottú fuaré hári loi anar, bafor bukottú fuaré hári loi anar, fuar elóm foijjé no fura, fuar hono hában ze ekkán cúk cánti asé na no fura, fuar ekkán ki asé, ekkán life asé, life fanor de mithi no zagói, héndilla héndilla baró asé de gura gura fuain ókkolore dóri dóri loi zai anar, Mog bagire gosái der, Mog bagi hátiyar uggwá di dine sóbi mari mari fura duniyare dahár, bad baki hono fán forobotti manúiccúnor wáicca tiráicca zulum gorí gorí ana hono fán manúiccúnore ki gorí féler, duniyattú furai féler. Toi morador báiyain, onora ennan óile hás hóbor, main hóbor óilde ennan. Onora zodi hóbor ennan zodi onora sóiyi sóiyi zodi tuaiyén, zodi hoó dile Facebook, Google-e, hono ekkán zagar mazé tuai dile onora sóiyi hóbor faiba, onora añí tuli dim, onora sóiyi hóbor sai fariba. Iín ek zorabor mica hotá nái. Iín Bangladecor government ziba raza asé, raza loi anar, e mani RSO loi anar, héndilla mili anar hono hában ettú thiañ loiyé de Bangladecor razaye sorkare, sorkar razaye thiañ loiyé anar, 2.5 million thiañ loiyé anar, RSO-re kessú thiañ diyé anar, RSO-r lidarore thiañ diyé anar, héndilla gorí aijja Rohingya koumore, zulum háiya koumore, zulum gorar de ín óile, mani ki hontará óile onora buzi faijjó de hotá. Onora ennan buziba, Mog bagir de Rohingyar mazé zennan mosala asé, ennan e óite mot foijjonto ki no óibo? Hól no óibo. Zi military asé, zi Mog bagi, Rohingya, e tini zonor mosala iín loma hól no óibo. Iín óile dor bodol muúntu zetoto Rohingyalla ki hoódde business, Rohingyare zetoto besa kina gorédde, buijjó né ze? Toi iye foóila genocide goijjé, iye yó añárar ki hoódde genocide gorédde. E óite kiyamot foijjonto añárar fésala honikka gorí no faribó. Añára to koum besi beci ói giyói, añára to tabbi gorí beci ói giyói, añárattún ze zagat así hé zagar razaye añára ki gorí féler, besa kina gorí féler. Toi onora zodi faredde óile fottí uggwá báiyor hañsé video ibá zafan gorí ki goríba, share goríba, fottí uggwá hono hában YouTube olar hañsé zai anar, fottí uggwá báiyor, fottí uggwá hono hában Rohingyar ham gorédde endilla ham maincór hañsé zade endilla gorí ana ki goríba, onora bec bec gorí share goríba, zodi faredde óile fottí uggwá báiyor hañsé añár hóbor gán di faraibá buli na ki gorí, aca gorí. Toi onora buzi faijjó buli aca gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu.